Pini nelitum Hima Longri along Boche Sonse mate pherangke abitung kedo-an atum aphan kachiningripon mate kachophapon alamthe, lasi bangso alamthe aphrang aphrang neli methang laso press meet mate kangni along neli ke Hima Longri along Lumjong asar si khibom dambom lapen pu nelidung kedo Arvin athu nelitum Hima Longri along ba ilitum jutang Hima asarlo lapen lapu nelidung Ar-in athu kedo abangke nelitum Hima Longri along khibom dambom alangli basapo lo lapen lapu alangli pu Ar-in athu kedo abang nelitum la Hima Longri along kedo, Hima Longri along chariponbom Longri a-committee a-secretary lo. Lasi neli pini press meet pi apotlo kangnipon nangkok mate pachinipon nangkok. Lasi Karbi Anglong angkang thepi Karbi ajutang kachinghon akorte kedo-an atum aphan nelihin pen kechengsi kardom chipiponlo lapen ladak press meet pherangke abitung akorte atum aphan kardom chipiponlo. Lasi nelitum dak Hima Longri along abangke Hima asar angthun ave pen nangkhibom vangbom lapen ilitum ajutang ba ilitum ajutang jubat along kosonsi kirim ponthuma bangso kirim ponbom ilitum angthun pen ilitum Karbi Anglong adang thepi mate ilitum anuttin atum ta klardak pen chini nangji. Lasi laso kapachini aphansi pini nelitum dak press meet ingniponlo mate mei ingniponlo. Lasi angthun kechengsi abangke ilitum ho Waisong Terang adin pen chenglok pini an nangkhibom vangbom angthun ave pen lasi Long Terang helo alangli Hima asar Hima Longri along angthun ave pen nangkhibom vangbomlo lapen alangli asarbura amen abangke Rengpo Terang lo. Lasi alangli akai damdet aphi adunthu puthot Hima Longri along Hima asar nangkhibom vangbom jutang chepahemphu ponbom Hima asar Seng Terang. Alangli asarbura amen ke Long Terang lo. Lasi lason angthun vangbom vangbom si non la Sarsing Terang alangli ta angthun ateng ave ateng pensi adeng pensi nangkhibom vangbomlo. Amatsi alangli sangtet cho-en damde aphrang mate alangli chevoive aphrang alangli su aphan laso Hima asar alangli kesarlo krilo pu apotsi alangli asu aphan putekanglo, pen alangli chevoive akosi alangli Langtuk Terang asu aphansi alangli manpeng mate arpu rat angno alangli Hima asar abangke bak tekanglo. Lasi non Hima Longri along Hima asar kikhibom dambom mate jutang kirimbom alangli men abangke Langtuk Terang lo. Non ilitum Hima Longri along khibom dambom jutang aricho lo. Lasi alangli asarbura amen ke Rongbong Terang, Rongbong Terang lo. Lasi bangso ilitum Hima Longri along laso ilitum ahoi adui do, ho pirthe kangduk pen, ho Waisong Terang adin pen. Lasi laso ahoi adui along nelitum non amat khibom dambom mate jutang pangcho ponbom mate kekroi ponbom mate vangbom pini an a-boundary mate ahoi adui ahot abangke ilitum ladak Kopili alangroi parai pen pu ilitum lapu Nijang nathu. Lasi nelitum la district phli an abangke halaso arni penta nelitum nangkhibom vangbomlo. Lasi lapu Dima Hasao, Dima Hasao, Borlangpher, Haflong Tinali pen chenglok pu Luring Langdo, lapen Dilongthai Ketok, lapen pu vangthulo ilitum Borlangpher, Borlangpher pen vangthulok pu vangthulo Dhansiri, Dhansiri pen vangthulok laso boundary vangthulo pu Golaghat, Golaghat pen vangthulo pu ako ilitum non Hojai district ba Kandra Borbha pen chenglok ilitum la Nagaon district Murikolong, Murikolong, Jiakolong pu do, Nagaon akung, laso alangroi kengkeng ho kopli toklok. Lasi laso angkang thepi an abangke ilitum hima mate ahot mate isi ahoi aduilo, ho pirthe kangduk penta, lapen pini an mata nelitum la Karbi ajutang along kekroi ponbom jutang aron kedo-an pulotangte ilitum ingsipetlo. Lasi ilitum Karbi Anglong angkang thepi jutang kachinghon ilitum a-Karbi atum an pusitame dak kamanghu pon nangji mate mo pen ason kamanghu pon meme nangji pu alamthe abangke avelo. Lasi neli pini press meet along mate kangni pon abangke ilitum la hima alongri, hima ahot, ahoi adui, lapen ilitum kadokave atum ta atok ano kedo a-Karbi atum ta la manghu hepin pen klardak pen kachini ponji aphansi pini bangso amei kangni ponlo. Lasi bangso amei along klardak pen rat atum aphan kethan ponlo, kethan pachini ponlo. Lasi neli lamthe paningjesi ington ponkoklo pini amei abangke. Pinlo. Kechengsi ta abangke mo he chethanlo, ta Long Terang lo. Long Terang asopo ta abang Seng Terang. Seng Terang ke chodet pen ap, akhondet pen aphi. Ako ta Sarsing Terang ta si Himasar nangchobom ta vangbomlo. Ta alangli akai ta do ahut pensi alangli ta Hembang. Seta alangli aron ateng pensi non do bortoman ta khibom ahimasar ta Langtuk Terang aphansi alangli himasar ta pektekanglo. Lasi ta khibom dam. Langtuk Terang alangli amahang kethek abangke Rongkhang, Serlong Chololongsi alangli ta mahang theklo. Lasi alangli hadak si ta piso sumite en pen 1945 ta aningkan si ta alangli ta himasar ke-e ta chesomlo. Lasi hadak Nokbari alongri ta atum pulo, ladak abangke nangli ta havar hapat ta kali pusi, nangli havar hapat ta chedamot pusi, alangli dak Kandura vanglo, Kandura alangli ta rong ke kachejokdun abangke Biarong. Lasi halabangso ta Biarong gaonbura abangke Theribik arong si. Kikhivoi abangke lake hadak Serlong Chor kedo ahut pensi ta khivoilo. Seta ladak abangke ta nangli havar hapat ta kali ta pusi alangli ta haladak utekang tong thekthe ako pusitame alangli ta kikhi ke kelai ta abangke ta pu ta alangli ta longri methang si ta khi ta. Neli dung kedo alangli ta helo bortoman ta himasar ta khibom pulo, la ta neli arvi ta kedo, la helo alangli ta men abangke Langtuk Terang. Non bortoman khibom ahimasar iklo. Aka Habaipur ta, Habaipur kedo.